Matang Geulumpang Dua. Matang Geulumpang Dua, gampông lôn di Pantai Karya. Pantai Karya nyan teumpat iduek Geurakan Aceh Merdeka. Jadi, sedikit teuntang nyan lôn akan lôn teupeue kisah-kisah peue nyang jameun teujadi. Jadi, tanyoe jameun le that ka gadôh, teumasok ayah ulôn tuan hana lé. Ha. Jadi, jinoe nanggroe ka mulai aman. Jadi, untuk tanak peukaru nyang lagée nyan hal, adak meujeuet bék lé dipakat rakyat nyang memang ka geuduek keudroe geuh. Teunang, rakyat jinoe teunang, tapi bék lé takaru masalah MoU Helsinki nyoe bak lôn. Oke, hai kupike muprang, hai kuplueng. Bismillahirrahmanirrahim. Tanyoe na peutanyaan, Teungku Zaki. Ya, apabila dalam pergerakan nyan, apabila dalam pergerakan nyan na terjadi masalah, bak jalan atau ka trok u teumpat keudeh, nyan kiban tanggung jawab dari ureueng droeneuh? Ka hana teu'oh dalam aksi nyang singoh kadang. Betul. Peue terjadi ka hana teu'oh lom. Hana tanggung jawab. Tanggung jawab dari ureueng. Göt, Teungku, göt, göt. Jadi, pergerakan nyoe di CRR adalah gerakan rakyat nyoe, Teungku meutuah, gerakan geutanyoe mandum, tanggung jaweueb keudroe teuh mandum. Hana ya tayue tanggung jaweueb bak gob, maté sekalipun hana tayue tanggung jaweueb bak gob. Tetapi, u mandum persoalan teuntée nyang jeuet taselesaikan, u mandum geutanyoe akan bersama-sama taselesaikan. Jadi, meunan cit na penghalang nyan mita cara bék dihalang. Ketika pun dihalang, berarti hana mampu tatembusin untuk tajak keunoe. Teuntée, di sinan geutanyoe hana mungkin droe dihalang sidroe, kamoe jak ramé-ramé, seumoga bék dihalang. Jadi nyan mita cara, hal-hal lagée nyan mita cara beutroh keunoe. Ha, dan ketika na ureueng droeneuh di-drop, diteun tanpa na alasan nyang jelas, nyan na 10 ribée ureueng, man 10 ribée taseutôt droeneuh. Na 1000, 1000 droe taseutôt droeneuh. Jadi nyoe keuh peureulée keukuatan rakyat. Meunyoe teunyata gohlom seb lagée harapan, teuntée geutanyoe pasti hana akan mampu untuk tapeulaku peue-peue nyang lagée droen maksud nyan. Maka, di Pidie lah tapeugöt saboh seuruan, seumoga perwakilan-perwakilan nyoe beutôi jeuet saboh keukuatan nyang dihargai dan disegani. Jadi meunan, Teungku, beuh? Kiban Jol Keudah na peutanyaan, tanyong laju. Nyan, Teungku Jol Keudah, na meuranyang lagée sang lagak meuranyang Teungku Jol Keudah. Aci Teungku Jol Keudah, teumanyong. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Waalaikumsalam. Jadi, lôn peuduri lé Syekh Zaki GAM. Jadi, lôn salah sidroe ureueng nyang di ateueh Awe Geutah jameun. Matang Geulumpang Dua. Matang Geulumpang Dua, gampông lôn di Pantai Karya. Pantai Karya nyan teumpat iduek Geurakan Aceh Merdeka. Jadi, sedikit teuntang nyan lôn akan lôn teupeue kisah-kisah peue nyang jameun teujadi. Jadi, tanyoe jameun le that ka gadôh, teumasok ayah ulôn tuan hana lé. Ha. Jadi, jinoe nanggroe ka mulai aman. Jadi, untuk tanak peukaru nyang lagée nyan hal, adak meujeuet bék lé dipakat rakyat nyang memang ka geuduek keudroe geuh. Teunang, rakyat jinoe teunang, tapi bék lé takaru masalah MoU Helsinki nyoe bak lôn. Oke, hai kupike muprang, hai kuplueng. Oke. Hai tapike lé. Ha, meunyoe untuk jak pakat muprang lom, kamoe hana siap, Syekh. Ha. Meunyoe untuk jak pakat muprang lom lagée jameun, jipeuék sentimen keu masyarakat sehingga masyarakat beungéh deungon isu-isu nyang memang lawét nyoe peugah MoU Helsinki nyoe hana jalan. Jadi seumeunjak droe geuh hana lé, memang MoU Helsinki nyoe memang hana jalan. Ilôn meunyoe cerita masalah jameun, karena lôn weueh, karena ayah lôn memang korban konflik. Ha, dan ayah lôn Gerakan Aceh Merdeka. Ha, meunyoe neutanyong hinan adalah Pak Wa, neutanyong ju Pak Wa. Ilôn i Gumok lôn turi, i Cagée lôn turi. Ha, lôn turi mandum ilôn. Ha. Teumasok ureuëng nyang ka lheueh duek i ateueh bah. Ka lheueh geuduek keu gubernur, tapi ka awak lôn tuwoe, geurumoh awak lôn daerah nyan itot, dan awak lôn lôn bi bu ureuëng nyan jameun. Ha, jadi meunyoe untuk jak pakat muprang lôn kamoe hana siap. Ha, jinoe kiban cara DPRK. Ha, DPRK lé nyang penting lé. DPRK, DPRD, DPD, DPD RI, ureuëng nyan nyang meusapat, bék kamoe rakyat nyang geupakat. Nyan salah meunyoe bak lôn. Lôn tuho siat. Jun. Lôn nyoe kembali kepada sejarah apa? Kenapa Syeki geupeuduek i Pidie? Karena menganggap sejarah jameun, karena jameun masa almarhum droe geuh, Teungku Muhammad Hasan di Tiro, jameun kan ureuëng Pidie cit. Nah, jadi kan kembali nyan keuneuk awak keu masalah malom. Hai, kamoe hai lé, hai lé ma raut bak tauh nyang keu that keu gob beudé hai lé. Ha, hai lé kamoe ma raut bak tauh nyan. Jih, Teungku Jol Kedah, gét, gét, gét. Teungku Aan, Teungku Taufik, gét. Nyoe kan tadeungoe pendapat atau jawaban dari Teungku Syekh kiban. Peue memang keuneuk grak seunjata lom, nyoe keuneuk grak seunjata, Teungku Jol Kedah sanggup dan rakan-rakan nyang laén, Teungku Syekh. Teungku Syekh na tanggapan kiban? Karena ilôn han sanggup pakon. Karena ayah lôn adalah hana geulé. Hana geulé bak geubela jameun Gerakan Aceh Merdeka. Ha, dan lôn, mak lôn ureuëng bi bu ureuëng nyan mandum jeuet nak tanyong. Ha, meunyoe tacok seujarah jeuet tawoe u gampông lôn. Lôn dua boh rumoh itot, Ceng. Dua boh rumoh itot. Bacut pertanyaan dari lôn, Teungku Jol. Mana neugabong dalam Persatuan Syuhada yang didirikan di bawah KPA dan UPA nyan, na neubergabong droeneuh? Lôn kan korban. Meunyoe lôn hana. Meunyoe lôn, meunyoe untuk nak tanyong lôn hana. Itu karena hana lôn tem. Ha. Tapi ayah lôn, mak lôn, abang lôn mandum nyang bergabong. Ha. Pakon lôn hana bergabong, lôn sikureueng lé. Banyak ada peugah haba aneuk piu-piu, kan? Gak, Teungku Jol, ka tadeungoe haba dari Teungku Syekh. Gak, Teungku Syekh, nyoe ka teungoh malam, kan? Hanjeuet serius that, dan hanjeuet jih that, kurang that, ya. Jangan hana keseriusan daripada geutanyoe, wah. Gak, Teungku Syekh, nyan ti neubi jawaban, tanggapan neuh. Jadi, bunoe, nyoe mungkin nyoe kan ka poh 4 kan, dari lôn kan dari uroe hana istirahat-istirahat kan. Nyoe tacok sampai poh 4, berarti na 20 menit teuk, beuh. Jadi, selesai hana selesai, ka sip takrus nyoe. Jadi, nyang ata Teungku Jol Kedah peugah, nyan saboh sejarah nyang memilukan memang. Nyan keu dasar geutanyoe, uroe nyoe tagerakkan keukuatan rakyat nyoe kon keukuatan bersenjata, keukuatan rakyat tanpa kekerasan. Seumoga pakon beuna perhatian oleh ureuëng-ureuëng nyang ka mangat-mangat nyan, Cuma begitu peue le that bansa Aceh uroe nyoe nyang korban mati-mati hana keupedulian. Bék dia meujanji-janji perjuangan MoU Helsinki nyan na merdeka, nyan hana lé, berarti ka menyerah. Maka oleh sebab nyan, nyang meurasa droe memang ingin mengeluarkan sikap, pendapat, kekecewaan ateueh peue nyang teujadi lam MoU Helsinki, jak saban-saban, bék sampai sidroe-droe tapeugah haba bak ureuëng kupi. Tajak ramé-ramé untuk tanyampaikan pendapat nyan. Maka oleh sebab nyan, geutanyoe rencana tapeuduek di Pidie nyan tahapan, tahapan setelah lheueh tapeuduek i Bireuen uroe nyan, taturun tapeuduek lom u Pidie. Watée ka sép keukuatan geutanyoe, baru tajalankan lom keudeh u Banda Aceh. Tapi neuingat, nyoe kon tajak prang, kon tajak mukat-pakat prang, hana. Justru nyoe tapeugot keukuatan rakyat na hak bagi bansa Aceh secara nasional, secara internasional untuk menyatakan sikap droe sebagai bangsa yang berdaulat. Jadi lôn pike meunan, lôn pun nyoe ka hék that Teungku Meutuah, lôn lakée meu'ah ureuëng droe teulat neutamong. Nyoe hana lé konsep lôn peugah haba. Apa? Bék lé, Syekh. Bék lé, Syekh. Lôn, Syekh, hana lôn teupeue maksud dan tujuan. Droeneuh maksud neupeugah nyan peue saboh ormas, peue saboh organisasi, peue nyang diatur dalam undang-undang dan kiban nyan, Syekh. Kamoe undang-undang nyoe peureulée teupeue cit. Kon organisasi, nyoe rumoh rakyat, rumoh bansa Aceh nyang uroe nyoe hana diopen lé seperti peutinggi-peutinggi nyang ka troe-troe pruet nyan. Jadi, nyoe keumbali bak rumoh rakyat. Nyan uroe nyoe, di CRN nyan adalah teumpat rakyat nyang MoU Helsinki nyan ka jak peumeunyeurah GAM di dalam nyan. Maka jih taangkat keumbali. bahwa wajéb bangkit rakyat cok, peue kheun masalah Aceh nyoe keumbali bak rakyat, bak ulama. Jadi nyoe kon organisasi keupeuntengan keulompok kon, nyoe keukuatan rakyat nyoe, revolusi. Cok rakyat, maksud jih, rakyat kiban peugah, cok rakyat dan ulama, kiban maksud jih? Takeumbalikan masalah Aceh nyang selesai 18 thon, ha? Nyoe lôn lakée meu'ah ureuëng nyoe lôn kon tinggai ngon ramé-ramé kan, nyoe ka éh teungeut, hana teungeut beuh. Neuk beuh, di singoh tatamong kali neuk. Jadi hansip siat nyoe lôn jelaskan mandum. Lôn lakée meu'ah. Bang Safwan, buka room beuh. Buka room Bang Safwan beuh. Kan meunoe nak tanyong lôn. Nyan peue maksud tujuan Syekh, peue hanya keu Syekh Ki sagai untuk buat seruan kepada rakyat untuk menguntungkan pribadi? Karena tanyoe targetkan 2024, kadang-kadang na perlu pribadi buat seruan rakyat. Nyan saboh-saboh nyan. Karena tembak kepada pemimpin-pemimpin yang dianggap pemimpin itu zalim. Yang bahwasa pemimpinnya hai beuna hai MoU nyan. Ka beutôi kon untuk keupeuntengan lôn. Nyan karena MoU hana mungken selesai, Teungku, panyang that harôh dijelaskan. Nyan hana lazim. Ka beutôi, jinoe nyang peudeupat MoU kon lé masyarakat. Ya, nyang peudeupat MoU jinoe ureuëng-ureuëng peutinggi. Nyang ka lheueh kamoe piléh lé masyarakat. Nyan ureuëng nyang peudeupat, bék kamoe hana jalan, 18 thon. Tanyoe negara 18 thon hana jalan. 18 thon hana jalan. Geutanyoe keumbé na peugah dum ho, geutanyoe dumpeue jih jinoe tarato kan. Geutanyoe teutap keudeh kiblat tanyoe u Jawa. Kiban cara kiblat tanyoe u Jawa.